Yeah, since isiqalo uyenza le way yintoni abantu bamayilindele bathila guys amumgobha not namhlanje nomgqothisayo kuba benganayo enye yezi safety what yeah ibizwa ngohlobo gqothisa ilonto lona akagxothwa wanika final warning. Otherwise I think uthethe yonke into manje. Oh my god. Hi guys, welcome to our Comfort Zone podcast. It's Comfort Zone TV podcast. Igama lami ngu-Anathi Ncwadi, ndihlala eDanone. So i-podcast is based apha eDanone ko-28. If you wanna come and join us, ufuna usixelela i-story sakho, whatever story ufuna usixelela sona, you welcome my dear. Uyabona? First you follow the page ku Facebook. It's Comfort Zone TV /podcast. Comfort Zone TV /podcast on Facebook. You send us a message if you can't ithetha. DM us on Facebook okanye WhatsApp me directly 066 077 3770. That's my number. Whatever story guys wafuna usixelela sona sikhona. We're trying to build a safe space for abantu baseDanone. Even if we outsider, maybe eMonathi Slovo okanye kwaLanga, wherever sikhona sifuna safe space guys. Those untold stories, those inspiring stories siyazifuna. That's why we created a podcast P eDanone. So I'm gonna hand over kumfana Shimane abafana. Hand over to ipartner yam guys. andinguye nomuntu othethayo ke hey andazi into nisifaka kuzo Anathi. Otherwise igama lam Igla NTR kodwa labadala sibulele wakangqwanga uxaba uJiyani uShwabada suka ngapha komhlaba wakuTsolo elithuthu kwilali ekufuphi naseNcembu phansi kwentaba kaNdendeleshe kodwa ngokuhlala lapha eDanone 7441. Yeah, izibase ichila ugxa wami ba if ufuna uemaila ungandibamba uthi sibulele-27@gmail.com. kulapho uzonifumana khona xa ufuna usenda i-email. Then ugxa wami yena xa ufuna usenda ku WhatsApp seyichila inantsika zakhe i-numbers yabo. Yeah, since isiqalo uyenza le way yintoni abantu bamayilindele Into emanilindele, we're gonna invite abantu like apha eDanone. We have like heroes lapha eDanone, so we're gonna invite those people. Asizinoxela bangobani but nizobabona yabo. The moment you follow the page then uzombona lo muntu sam-invite. In fact abantu soba-invite. So that's what you guys can expect. Busy heroes lapha eDanone. Okanye if ukhona ihero yaziyo oqonda ba yak-inspirisha, feel free my dear uxele lo muntu azosijoyina yabo. And secondly, the other thing you guys must expect is asikho perfect ne, but we'll try uba sinikamfata here and there since siyinoni Comfort Zone TV podcast. Sanikamfata mosi. So lo manxeba mosi. Phaya. So that's what you guys can expect. Even if une brand, you will come to join us. If une organization, whatever needs like organization yenu, you welcome. You're doing umculo, you can come. Yabo, so banazo ezo artist. So Tasbu, now we artist funding. Go now you welcome. You welcome again. Hello, you welcome. Ngoku xa ndilapha ndiyo artist andiyo artist ndi co-host ngoku yabo, but ke lizofika lo xesha loba sithethe ngento edibaniselene nam yabo as time goes. Otherwise into bendicinga ekusuppose ba sifocus kuzo yabo apha ekhasi, because ekugqibeleni kufuneka sithethe izinto ezizonceda abantu yabo. Umzekelo besike sathetha ngento yoba abantu bashare izitori zabo about umfund out wabo we-cheating yabo. Loo nto leyo ayizuphelela lapho uba sifuna uva izitori yabo. Mhlawumbi nomntu ongeka-experience loo nto leyo uzoyi-expect uba uzokwazi uyilindela uba into enje ingenzeka yabo, abe ready for loo nto leyo. Abanye abantu mos yenzeka into ongayicingelanga yabo. So zizo way esifuna uba abantu bazive so that umuntu angasifaki apha abonayo uba hey ngumhadi wengonyama lo yabo. So abe ready umuntu xa ibonayo uba hey funeka abuye umva kuse-early yabo, because the moment abantu beshare izitori zabo uzobona uba hey nami ngathi ndikule meko lo mntu
oye waya waba yeah so ziwe njalo wengicinga ba singaqala uthetha ngayo nezinto ke esiqonda ba sifuna i-views zabantu ngazo yabo ba abantu bathini sishare zona otherwise ikhona nami endizoyishare but ndifuna uthethe nawe yabo before ndishare yabo uthi uba into oyicingayo yabo ngale way comfort zone sifuna abantu babe comfortable now utheni ngathi ukho comfortable nje sharp sharp sifuna abantu bagowayo xa uzoshare istory zakho apha sube so grand ube comfortable yabo so yeah otherwise ucinga ntoni ngale way ucinga ntoni kwento ueda kwezinto sendizithethile yabo okay so esiba echilo ne balisa ngomgowo okanye eso story ufuna usixelela sona phathi umgowo I think nam uzofola under because what is this banamzana basila guys umgowo but not namhlanje ngenye imini ufuna uqanda iveni imigowo yabo otherwise I think uthethe yonke into man because bese mentionile mos if une organization okanye une brand okanye you wanna advertise upcoming song yakho sesithethe yonke into basically yabo so yeah nama support into basithethe ngemigowo yabo hey guys wesimigowo ninzi nenze kava ngaphandle and so I think abantu bayamuruka down I don't wanna lie yeah facts kiyamuruka bethu nani and I think we're gonna get abantu abazabalisa ngemigowo isikakhulu yeah we're going through a lot so nezwe nawe sosuka go through a lot yo oh my god siyeza ke lesake story guys yabo qala thina this is comfort zone sa comforta apha yabo uzothetha bra sit aba yeah so senza namhlanje siyathini kukhona way endivuke ndicinga kanjani iway nje serious yabona ufuna uva izinto ezenzekayo like kwi society ezi yabo kumisebenzi esisebenza kuyo yabo ezawe zo dismisswa unfairly yabo so ndicinga yona mina ndifuna uva kukhona istory endike ndasiva yabo xa ndi lewile andiva kahle yabo mhlambe xa ndishare kwabanye abantu abazuyibona ngalendlela mina ndiyibona ngayo yabo mhlambe ndiya overthinka okanye ndithatha izinto kuba ndingayazi yabo ndingawazi umthetho wemisebenzi kwabantu abaphethe so into yenzekayo lewe about 2 employees abasebenzi kwi departments eziyi-1 but umsebenzi wabo ubufana yabo nento abayenzayo ibufana so omnye usebenza eliquor omnye usebenza e-receiving lo sebenza eliquor yena drive heist lo sebenza e-receiving uyi-receiver yabo akadrive ureceiver matshwala yena like ureceiver anything yonke into efikayo kwesa store i-main store like ukutya nasetywaleni uyakwazi ureceiver khona but lo wana usebenza phana permanent phaa enantsikeni etywaleni yabo because uyaqhuba phayana because eliquor mos kudilwa ngotywala qha yabo so lo wana udila ngazo zonke izinto ezifikayo uyozireceiver yabo so ngale mini ke sizoqala ngalo waseliquor yabo ubone mos ngela xesha kaDisemba ngeli xesha kubusy nyane yabo and ke nguye yedwa udriver phayana funeke alloadele i-customers because le ndawo kulapho abantu abathengisayo abalapha kuthi eKasi bathenga khona yabo so kubhizi la xesha and ke ngoku ipressure iphezulu funeke athi loadelele ne-custom abeloadelele yabo so into ayenzayo ke ngoku wabhamba icolleague yakhe yabo into emfaka engxakini kuba akanayo i-helmet because inansi helmet izezwe ize safety yabo funeke xa uqhubayo ufake helmet ufake la reflect ne reef yabo safety boots so wayingenayo enye yazo yabo and ke ngoyicamera yayambamba yabo so waba sengxakini ngenxa yalonto then lo wase receiving yena bayi2 nabasebenza bebayi2 kwayena wayi under pressure yabo cause i suppliers zinqamile bazifuna uyodeliverisha kwenye indawo bayabona
akuhambeli yabo so ke ngoba yacomplaina then lona uqhubayo icolleague yalo ungenazo impepha zoqhuba ubusy supply enkulu akakwazi uyishiya pha ahambe yo offload lenye inantsika isupply then wafuna izikhiya kulona ke ngokuba khawuthi ke ndoqhuba mind you akazange wayiqhuba inantsika uzoyiqala yabo ngenxa yepressure ufuna ugowa extra mile yabo umsebenzi aqhubeleke yabo and ke ngoku imanager yakhe ayingekho la mina umuntu ozocebisa okanye hayucela omnye umuntu okwaziyo uqhuba yabo so ngafuna izikhiya kulo but ke ngoku yena uyakwazi uqhuba khona iway kuthiwa i-reach truck but yena ngaphakathi unazo impepha zayo i-reach truck ayifani ne-heist even though i-reach truck uyayibona i-heist mos don't i-heist kwayona yintoni forklift okay forklift yeah so as far as i-heist yona ngeze isebenza ngaphandle amaxesha amaninzi yabo lengqolayo xa iqhubayo yeah then i-reach truck ithule yona isebenza ngaphakathi because yona iyakwazi uhamba ngecala injengononkala iyakwazi uhamba ngecala iyakwazi so yohluke kanjalo and yona ayinaso inegqutwana elapha i-heist ine-steering yabo so yona inegqutwa eliphayana even xa uyistatayo uyacofa leya ngaphakathi so awuyinantsika ayinasikhiya so yohluke kanjalo kwi-heist because i-heist ihamba njengemoto qha inevereli iyi-one eback yabo xa ujikayo yeah so uqonda uba hayi man ndikhalile uyiqhuba le way make ndiqhube lena yabo wamanager kuwa-offload amapeleta ayi-3 yabo xa yo-offload elesine ezama uziposition amosi la way kuthiwa xa uyiqhubayo funeke ube iifoxi zakho zibe 250mm above ground so funeka xa uqhubayo iifoxi zakho zingabi lapha so njengoba siya phayana wafeyila ubreaker sekufitshane uqobhoza amataya we-truck yesupply so i-securities zipha i-security mos ziyawazi umthetho funeke immediately bebona i-incident bareporte phaya yabo uba hey kwenzeka le way bareporte kwi-controller yabo then i-controller yona ithethe no-supervisor womntu okanye imanager yomntu lo wenze loo nto leyo ikwazi yofikelela kwi-store manager yabo yonke le way funeka iripotiwe akwazi because inantsika izofuna ubhatalo isupply izofuna ubhatalo so ziwe njalo iprocess enjalo ayikwazi ufihleka then ke ngoku yenzeka lo muntu we-safety wayengekho ngalamini yabo umanager lo phethe eziwe ze-safety wayengekho then wabuya after 3 days I think waye-off sick yabo xa kutshiwo buya after 3 days watsho ke ngowayivusa le nto uba ye lo uqhube engana-license engekho onikise ngesitixo yena lo nikise ngesitixo ayikaveli yabo ayikaveli mamela sisahambe isitori yabo ayikaveli yakhe then kubizwa lona uba ubunikiwe imanager ngumanager othe amboqhuba ungenayo ilicense uthi hayi ngubani othe amboqhuba ungenayo ilicense hayi colleague yam yabo icolleague yami eyanantsika isikhiya yabo then mos xa uyinike authority imanager azinoba sengxakini kakhulu yabo so and ke ngoku imanager ingekho ke ngalamini for uba ibe yiyo ekunika igunya lobamba oqhuba le way so basengxakini kanjalo babizwa ngemini eyi-1 nalo waselika yabo lo waselika wasuspend yabo lona waqhubeleka wasebenza kwabe ulinde imini kwabe kwimini ye-hearing yabo then yafika imini wagxothwa lo waselika mind you unayo license yabo into omgxothisayo kuba benganayo enye yezi safety what yeah ibizwa ngolo hlobo gxothisa yiloo nto lona akagxothwa wanikwa i-final warning so ndifuna uva ke ngokuba abantu ababephethe lento babe fair na yabo because kaloku lona akanayo i-license and ke ngoku xa inantsika beclaima kwi-insurance banayo i-insurance obvious
xa beclaima ku-insurance kuzofuna uba lo mntu utshayise le elitaya ugqobhoze elitaya oludamajileyo inantsika yakhe sicela usisendele ilayisensi yakhe yabo ikopi yayo akanayo yabo so yiwe ke ayikho fair ne and ke ngoku abantu aba zange babana-warnings baclean boyi-2 like yonke baclean azange bala xa becelwayo uba bangene i-overtime yabo bangena early span xa kufuneka umsebenzi eqhutyiwe boyi-2 yonke iwe bayenza ngokufanayo but lona unazo zonke impepha zokuqhuba le heist because uyabona uba eziwe ziyafanisa yabo so ndifuna uva ke ngoku ingaba baba fair abaphathi okanye babehleli bemcuphile laa mntu ngendlela ebonakala ngayo because iwe ezenzekayo zifuneka sithethe ngazo yabo iyaxaka sana because ayikho fair yabo why khona wayezoske athi gqiyanika i-final warning zange wasana warning gqiseke ne-final warning into enzekayo xa kufundwa eziwe zakhona yabo iyafundelwa phayana uba if uqhube inantsika into ongenayo ilayisensi yayo ufumanele final warning yabo if awuqala uyenza i-dismissal yabo qha ke ngoku lona ke ngoku into endiyibuzayo uba lona ebenayo ilayisensi oye wagxothwa lona ungenalayisensi akagxothwanga unikwe i-final warning hayi aba bantu bayenze other way round yabo bekusuppose lo unelayisensi ufumene i-final warning yabo and then lo yena ungenalayisensi dismissal guys ndiyayibhuda ne ndiyayibhuda ne nditsho because ogxothwe ngomphi ngulo ongenalayisensi ngulo onelayisensi lo unikise ngestik ugxothele i-PPE yena i-wrong yes khangabe nayo i-PPE yabo khangafollowishe i-protocols and rules and protocols ne yes uqhube ngena-helmet which is wrong that's a final warning yabo that's a final warning because uyaziba utshile uba ibhaliwe phaa uba izithi uba uyaqhuba ungenalayisensi qha ne ufumane i-final warning okanye also if awuna-full PPE ufumane i-final warning into eyenzekayo xa uqhuba ungenazo ezawe obvious funeka bakunika i-final warning yawo because ekugqibeleni abakhostekanga ikhampani ayikhostekanga lo ugqobhoze itayo kubhataliwe phayana yabo insurance ikhampani iyabhatala yabo ibhatala i-insurance for uba ibhatala inantsika okanye loo khampani igqajuzele itayo iyabhatalela lo wana otshayisiweyo abakhuphanga fokona yabo but uye wagxothwa lo watshayisa ikholiki yakhe yabo so that's why ndifuna uva yayi-fair la way okanye yayi-unfairly dismissal yonke la way mina anathi mna ndithi bana lo uqhubileyo engenalayisensi yabona dismissal because uyintoni ki-heister sana lo ke ngoku yena shoma ugxothiswe yi-helmet bekusuppose ufumene i-final warning yabo ngolami uhlobo because hayibo ugxothole i-helmet emsebenzini so imalisi ugxothole ntoni zange ndibe nafuna hayibo awunika ne-warning ke okanye i-verbal warning ke ukubone mna I think they felt like waba zayingahoyanga yabo zangahoya yeah lo nenantsika loqhuba i-heister because xa kuyi-training yezanto uyanika uba awuqhubi ungenazo ezawe yabo lona yena bengenalwazi khange ichatshazelwe nochatshazela into yakho uba wayezinxibile na izawe yabo khani besayiva ke noba wayezinxibile na then and ke ngokwenye into endicinga uba ye yabablinda yile nto uba yena wayinceda yabo ya wayinceda ikhampani uba umsebenzi uhambe yabo so lawo ye yabavala yabo uba lona benceda lona khangahoye uqhube nje akajonge umsebenzi wakhe umsebenzi awenzayo yabo even Hloboni yomntu yeah umphathi utheni Hloboni yomntu
andiyazi khange besava kuba ndifunde nje istory mina yabo ndifunde nje istory ngaba banokuchaza uba ngabantu abanjani yabo Because no, banocinga nto ngalona. I think behlele ecutshiwe okanye zikhona izinto bekade zenza lo but kudala efumane warnings behind closed doors. no ebengena warnings lo muntu Yes, that. kutshiwo musa uba bebe clean boy 2 ngolixesha ndibalisa ndishilo uba bebe clean boy 2 zange bala kwimanager xa kuthiwa mabangene overtime yabo boyi-2 abantu aba bebefana umehluko zizinto abazimoshileyo even though ziphantse zafana nazo you understand Shuthi sorry ke ulugqothiweyo babe. so yilo we ndifuna ke ngoku abantu baveza uba inantsika zabo uba ingaba ithwane into enje yabo because nam isizathu soba ndiyiraise kuba nam ndiqonda uba lewe andiyivisisi kakuhle zikhona izinto zivayo uba lo mntu lo ugxothelwe into emele uba uyayigxothelwa but lena yona andiyiva kakuhle yabo mhlawumbi xa kukhona abanye abantu abacacisayo ndizotsho ndiyi-understande yabo hence ndiyishera ke ngokulewe yabo because ndiyazama uyidibanisa hayi akuhlangani yabo so yeah iwe ndifuna uyiva ke ngokwebantwini uba bayibona njani bayiva njani lewe yabo then kulapho ndizoyi-understanda khona ke ngokunam yabo as babe sitshilo yi-intro le yabo afunekanga uba sibe bade sizawutyatyadula kakhulu xa sekukhona ne-guest yethu yokuqala yabo njengoba sinazo ii-ideas zininzi esinazo but siyafuna uva nasebantwini uba bona bacinga ntoni yabo ii-ideas abanosinika zona since sitshile uba sifuna ufocusa more apha kwiways lapha eDanone ezenzekayo yabo so ngeziphi izinto endicinga uba mhlawumbi zi-underrated esingazenza uba sizivelise yabo sizidisclose yabo so yeah sova kuni si-ede apho nalapho thina yabo Okay guys, please comment down. First, follow our page. Please bethunana cani follow our page. It's Comfort Zone TV/podcast ku Facebook. You follow and then go to poster episode yethu and then you comment below uba unocinga ntoni. Yabona if une story you DM us on Facebook okanye ku 066 077 3770 okanye usifakele email kusibulele Nqwangi 27@gmail.com. With that being said, we're signing out.